Abanto baminto, e-by election nere igaa Nyansiongo. Ase ogokorera oboene, naende nkwane buna omwana oino omonto ore nka. Amatuko a botambe ekero e-by election egokorekana buna eye ekoba igaa, tari egento gekoreta abanto bonsi pi toche gocha igaa toche koboria chikura chia obo obo MCA, egekogera inwe mweka abanyene momanyete abana baino, naende nabo mokorigereria iga ng'a ekero tochore oyo gose tobwatisie oyo and so on. Lakini e-by election eye, Mbaerekerie oboene, iga egotumeka kong'ita. Moigwete? Ebaelachio nigo egwenerete gotumeka kong'ita. Endamwamu, ne ribero, na ebitina bi'obogambi obo bore ense eye, ng'a bagocha mpaka agaa nka gesona bwane gesona, Bache kondetera obosooku ororo, erinde bachake gotebia ense engima ng'a Matiang'i tanchiri nabanto bamwabo, inwe motana komobekera chikura. Imbangete gochora nonya nomonto oria akobwatisia, igo nonya nabaikoyo bakanigwe mobase komobwatisia kende gionsi.